Wel, bore da a chroeso mawr I chi gyd i'r wers fyw yma ar gyfer diwrnod Santes Dwynwen. Gobeithio bod chi'n eistedd yn gyfforddus a bod chi wedi mewn gofnodi hwb ac wedi agor app Adobe Express I fyny a bod chi'n barod I fynd. Nawr, ar gyfer y wers heddi bydd angen y dudalen weithgareddau arnoch chi. Mae honna yn sgrolio ar waelod y sgrin fyna. Chi'n gweld fyna adobe.l/Dwynwen 26. Felly, mi ddysio hwnna arnoch chi heddi ar gyfer y gweithgareddau. Nawr, cofiwch am y reolau hefyd, y thrawon, mae croeso I chi I oedi y fideo yma. Os ych chi'n teimlo bod y wers yn mynd chydig yn rhy gyflym i'r dosbarth, fyddai yn mynd nôl ymlaen o'r cyfrifiadur i'r iPad, a nôl ymlaen, am hwnna'n mynd I roi chydig o amser ychwanegol I chi hefyd. Ond os ych chi dal teimlo bod fi'n mynd yn rhy gyflym, cofiwch bod croeso mawr I chi I oedi'r fideo ac yna cario ymlaen chwarae fe. Pryn bynnag sy'n siwtio chi. Mae yna ddwy weithgaredd hefyd, felly mae rai ysgolion yn dod am yr un gyntaf, wedyn yn gadael hanner ffordd. Mae hwnna wrth gwrs yn hollol iawn hefyd. Yr ail beth I gofio yw cofiwch bod chi yn cofrestru ar gyfer y sesiynau. Gan ddefnyddio'r ddolen yma lan ar y top, adobe.l/live lessons. Nawr, os ych chi'n cofrestru, mae hwnna'n Saesneg lan ar y top yna, ydych chi'n gael newid hwnna. Yn gloi fyd. Os ych chi'n cofrestru, fyddwch chi yn cael... Na ni, reit de, con I off. Os ych chi'n cofrestru, sa'n gwybod beth yw hwnna, os ych chi'n cofrestru, fyddwch chi yn cael yr tystysgrifau. Ar ddiwedd bob sesiwn, mae yna tystysgrif I bawb sy'n cymryd rhan, a bydd hwnna'n cael ei ddanfon I chi athrawon ar e-bost I bawb sydd wedi cofrestru. Gan ddefnyddio'r ddolen yn ar y top sy'n nawr yn dangos yn Gymraeg, adobe.l/live lessons. Ac yna y peth ola I ddweud wrthych chi, os nag I chi'n gwybod, mae da ni gystadleuaeth newydd yn rhedeg ers y flwyddyn newydd, ble mae modd I chi ennill gwobrau. Athrawon, newch yn siŵr bod chi'n cofrestru lan fan hyn, ond hefyd ar dudalen weithgareddau sy'n sgrolio ar hyd gwaelod y sgrin, adobe.l/Dwynwen 26, ar waelod y dudalen yna, mae yna wybodaeth am y gwobrau gwersi byw. A na I fynd dros hwnna gyda chi mewn eiliad fach. Reit, dewch I ni gael neud o draw i'r cyfrifiadau te, dewch I ni gael rhannu fy sgrin, I ni gael gweld beth I ni yn neud heddi. Nawr, cyn dechrau, I fi yn mynd I newid iaith Adobe Express draw i'r Gymraeg. Nawr, os mae Express yn Saesneg gyda chi, fel mae gyda fi nawr, I newid y draw i'r Gymraeg, na gyd sy'n rhaid I wneud yw dod i'r cornel top ochr dde, ble mae'n dweud account, y smotyn lliwgar yma dros nesau'r gloch. Rhoi clic I hwnna, ac yn y gwymplen, chi'n gweld mae'n dweud fan hyn settings. Nawr te, os yna I glicio ar settings, chi'n gweld mae da ni y gwymplen gyntaf fan hyn ar y top, allwn ni newid iaith Express o'r Saesneg draw i'r Gymraeg. Chi'n ni gau hwnna nawr gyda'r X, a dyma ni, I ni'n defnyddio Adobe Express yn Gymraeg, bendigedig. Nawr, allwch chi weld, mae Express ar agor dy fi fan hyn, ond ar y tab drws nesa, dwi wedi agor tab arall I fyny a teipio adobe.l/Dwynwen 26 mwyn agor y dudalen weithgareddau yma sydd dan ni nawr. Nawr, allwch chi wneud hynny, neu wrth gwrs os ydych chi ddyfais sy'n sgranio cod QR, enghraifft fel yr iPad sydd da fi fan hyn, allwch chi bwyntio app camera eich iPad chi at y cod QR sydd ar y sgrin nawr, a fydd hwnna yn agor y dudalen weithgareddau I fyny I chi. Right, wel, dewch I ni gael sgrolio lawr te, ar y dudalen weithgareddau yma, I ni gael gweld beth I ni'n mynd I fod yn neud gynta heddi, I ddathlu diwrnod Santes Dwynwen. Right, nawdd Sant Cariadon Cymru wrth gwrs. Wel, chi'n gael sgrolio lawr, gweithgaredd 1. I ni'n mynd I fod yn dysgu sut I greu cwmwl geiriau. Nawr, mwyn creu cwmwl geiriau yn Express, bydd angen I ni yn gyntaf I gynhyrchu masg, sef techneg dylunio graffigol newydd falle i'r gwersi byw. Felly ni'n mynd I fod yn creu cwmwl geiriau. Mae yna eiriau fan hyn, rhestr o eiriau pwysig fan hyn I stori Dwynwen. A ni'n mynd I fod yn troi'r yna yn gwmwl geiriau bendigedig. Right.
dewch i ni gael sôn te am, na i just gweud beth i ni'n neud. Yr ail weithgaredd heddi fydd fideo lleoliad Dwynwen. I ni'n mynd i ddangos, ni'n mynd i neud bach o waith map bod ni yn gwybod ble yng Nghymru mae stori Dwynwen yn cymryd lle, a ble hyd yn oed heddi allwch chi fynd i weld adfeilion yr eglwys gath ei adeiladu yn ei henw hi yn Llanddwyn. Ond, os sgroliwch chi lawr ymhellach eto, dyma ni, gwobrau gwersi byw. Nawr, mae gwobrau gwahanol i'r gael bob mis, felly sdim lot o amser ar ôl gyda chi os licech chi gael gafel ar gwobrau nawr, sef clust ffonau sy'n tynnu mas o'r canol. Gair Saesneg yw retractable earphones. Sa'n beth yw retractable? Yn Gymraeg, bod nhw'n gallu cael eu tynnu nôl mewn. Maen nhw'n gallu cael eu tynnu nôl mewn, chymod nhw ar ryw rîl fach. A allwch chi hawlio set cyfan o'r rhain i'r dosbarth. Na gyd sy'n rhaid chi wneud i hawlio'r rhain. Mae cyntaf i'r fel yn geiffalu, iawn. Felly, chymod, os nag chi yn siapoi, felly bydd nhw gyd wedi mynd. Ond mae eisiau i chi blant sy'n cymryd rhan yn oes i rannu un o'r gweithgareddau chi'n neud heddi, dim y ddwy, jyst na llai y cwmwl geiriau neu'r fideo lleoliad ar y ffurflen i blant. Iawn? A dewch i ni gael gweld, mae'r ffurflen i blant yn syml iawn, na dyn ni ddim yn moyn gwybod eich enw chi na dim byd fel na o gwbl, iawn, dim gwybodaeth bersonol, na gyd sy'n rhaid chi wneud yw roi enw'ch ysgol, teipio enw'r ysgol fyna, a wedyn rannu'r ddolen gweld yn unig, mewn fan hyn, your Published Express link, a ticio wrth gwrs bod chi yng Nghymru. A na gyd sy'n rhaid chi blant wneud yw hwnna. Bob un ohonych chi sy'n cymryd ran i roi mewn fyna. Athrawon, eich jobyn chi wedyn yw i fynd i'r ffurflen i athrawon. A fan hyn, mae jyst eisiau chi lenwi hwn lan yn syml iawn. Enw chi fel athro, cyfeirio e-bost chi'r athro, enw'r ysgol, faint o blant sydd wedi cymryd rhan, a wedyn pa wers fyw mae perthyn iddi, wel Dwynwen yw hon wrth gwrs, ticio bod chi yng Nghymru, a wedyn y cyfeiriad yr ysgol, siwr o fod yn dyfe, yr hoffech chi i Adobe bostio y gwobrau iddo fe. Iawn? Felly, syml, a gwobrau mis Ionawr yw'r clust ffonau bendigedig yma fan hyn, a, wel, yn ein gwersi nesaf ni, yn ein gwersi nesaf ni, byddwn ni... mae'n gwers dydd Mawrth byddwn na dal yn Ionawr, fi'n credu. Dwi'n meddwl, edrych ar y calendar yn y man. Ond unwaith i ni mewn y Chwefror, mae yna set newydd sbon o wobrau mynd i fod, rhywbeth gwahanol to. Felly dewch nôl bob mis mwyn gweld beth yw'r gwobrau arbennig. Right, digon o hwnna. Dewch i ni gymryd nôl i weithgaredd un i'r cwmwl geiriau i ni gael dechrau arni. Right, wel... Dyma fi ar Adobe Express, a mwyn dechrau creu'r cwmwl geiriau, dwi yn mynd i glicio i greu poster, sef y cerdyn pink fan hyn. Clic ar creu poster, a dyma ni yn agor app Adobe Express i fyny. A ni'n barod ddechrau creu. Right, wel, yn gyntaf mi eisiau ni osod cefndir i'r dudalen. Nawr, allech chi, llwch chi wneud beth chi moi fan hyn, iawn, dwi'n mynd i glicio ar y chwith fan hyn le mae'n gweud ychwanegu cynnwys a cyfryngau. Nawr, allwch chi chwilio lluniau. Iawn, allwch chi chwilio am Llanddwyn. O, dwi'n dangos lawr, os yna rhywbeth i gael. Mae yna gynlyniad. Sa'n meddwl mae Llanddwyn yw hwnna. Neu allwch chi chwilio am rhywbeth fel Wales Beach. Iawn, achos mae eglwys Dwynwen ar draeth, yn agos i draeth Llanddwyn. Chymod, felly byddai rhywbeth fel un, felly, chymod, yn edrych yn ddigon tebyg, hwn yn un bach neis yn dwe. Neu, allech chi gynhyrchu delwedd fan hyn, defnyddio deallusrwydd artificial, rhywbeth i wneud â stori Dwynwen. Neu, allwch chi fynd bach fwy abstract a chwilio am rhywbeth fel hearts, calonnau. Iawn, allech chi ddod mewn a rhywbeth bach fel hyn iddo fe, os licech chi. Iawn? Felly mae lan i chi, ond mae eisiau llenwi'r dudalen gyda rhywbeth. Nawr, fyddwn ni'n torri darn o'r canol mas. Felly peidiwch yn mynd am rhywbeth le mae rhywbeth mawr amlwg yn y canol. Enghraifft, byddai'r un y mawr ci yma ddim yn gret, oherwydd ni'n mynd i dorri twll yng nghanol y llun yma. A dyn ni ddim yn moyn torri twll enfawr le mae gwyneb y ci.
Felly, chi'n modd, rhywbeth fel hyn yn gret, rhywbeth fel hyn yn gret. Dwi'n meddwl ai nôl i Wales Beach. Nawr, rhain yn iawn, chi'n modd, rhywbeth le, does dim rhywbeth pwysig iawn yng nghanol y llun a sdim ots os ni'n torri twll mas o'n fe. Rai, fi'n mynd i glicio ar hwn. Rai, mae hwnna'n hyfryd, a na gyd sy'n eisiau fynd i nawr i'n gwneud siŵr bod hwnna'n llenwi y cynfas. Llenwi'r cynfas. Felly dwi'n mynd i glicio ar y botwm sy'n dweud gosod y cefndir. A chi'n gweld, mae wedi llenwi'r cynfas. Right, mae hwnna'n edrych yn neis iawn, fi'n licio hwnna. Beth dwi'n mynd i wneud nawr yw, dwi'n mynd i ddefnyddio siap i greu masg sy'n mynd i dorri twll yng nghanol yr delwedd yma. I wneud hynny, dwi'n mynd i ddod draw i'r ochr chwith le mae'n dweud ychwanegu cynnwys, a tro yma dwi'n mynd i fynd i'r elfennau. O dan yr elfennau, dwi'n mynd i chwilio am siap neu eicon. Felly na i fynd am eicon a chwilio am galon eto. H, T, E, A, R, T. Iawn te. Nawr, ni moyn i sydd wedi lliwio mewn, nid un gwag fel rhain. Felly ni moyn galon sydd wedi lliwio mewn yn solid. Rhywbeth fel hyn, yn iawn. Neu hwnna. Clic a gosod e ar dudalen. Nawr, just y peth ola i wneud gyda hwn yw i ailfeintio fe. A just neud siŵr bod e mewn lliw gwahanol i weddill eich papur chi. Felly, chi'n modd, mae hwn yn ddi, a sdim byd, chi'n modd, hollol ddi purddi o'i amgylch e. Felly mae di mynd i fod yn iawn fan hyn. Iawn, ond os oes falle lot o ddi gyda chi ar eich cefndir, falle byddwch chi'n newid hwn i fod yn wyn, neu hyd yn oed yn liw fel gwyrdd neu glas neu rhywbeth fel yna. Iawn, ni'n mynd i fod yn tynnu hwnna mas, ni'n mynd i fod yn torri allan y galon. Felly, sdim ots mewn gwirionedd pa liw yw e, mae'r lliw yn mynd i ddiflannu. Beth sy'n bwysig yw bod e'n wahanol i bopeth arall sydd o'i amgylch yna. Iawn, right. Unwaith chi wedi gwneud hwnna, dwi yn mynd i ddod lan i'r top, enwi hwn fel masg, M-A-S-G. Masg Dwynwen. Ni'n mynd i ddefnyddio hwn i fasgio ein cwmwl geiriau ni yn yma. Right, nawr te, dewch ni gael mynd draw i'r iPad i ni gael cyrraedd yma na, fel bod chi'n cael tybach o amser hefyd i ddewis eich llun, dewis y siap, gosod yn ei le. Right, felly cyfrifiadur i ffwrdd a'r iPad ymlaen. Dyma ni te ar yr iPad, draw o fi i app Adobe Express, a dwi'n mynd i glicio gwasgu ar yr cerdyn pink sy'n dweud creu poster. Dyna ni. Right te, wel, dwi'n mynd i fynd i chwilio am ddelwedd. Nawr, na i wneud e wahanol ar yr iPad i beth nes i draw ar y cyfrifiadur, felly dwi'n credu bod fi'n mynd i fynd am falle'r calonau na, oedd rhain yn edrych yn ddiddorol, lliwgar iawn. Dyma ni, Express yn llwytho lan. Right. Nawr te, dwi'n mynd i ddod draw i cyfryngau ar y chwith. Cyfryngau ar y chwith. Lluniau ar y top. A na i chwilio fan hyn am hearts. H-E-A-R-T-S. Hearts. Dyna ni. Right. A chi'n gweld mae yna hearts and roses, hearts and flowers. Mae'n lot o wahanol ddewisiadau fyna. Hearts and flowers, ych chi'n gael trio hwnna? Nawr, fi moyn rhywbeth sy'n chymod yn llenwi'r dudalen lan y neis. Felly, sa'n siŵr am rhain, a dweud y gwir. Felly, beth am hwn? Nawr, allan ni hefyd wedi mynd i'r cefndiroedd yn hytrach na'r delweddau. Chi'n gwybod beth fi'n mynd i wneud na? Fi'n mynd i dod i hwnna'n ysbwriel, a dwi'n mynd i fynd i'r elfennau. Nawr, y cyfryngau yw le chi'n dod o hyd i ffotograffau. Ond os ewch chi'r elfennau, mae yna set o just cefndiroedd mewn un, sy'n gallu bod yn well ar gyfer y math ma beth. Dwi'n mynd i'r cefndiroedd, na chwilio fan hyn am hearts, a gweld beth gewn ni. Mae yna sawl i bach neis fan hyn. Lle
clicio, gosod Fi'n licio hwnna. Fi'n licio'r un yma hefyd. Scrollio lawr. Fi'n licio'r rhain. Hwnna'n cool. Chi'n moyn yn llenwi'ch dudalen chi. Fi'n licio'r rhain, licio'r lliwiau fan hyn. Na'r un I fi, dwlu ar hwnna. Right, felly beth sy'n eisiau fi wneud nawr yw gosod siap calon yn ei ganol Ys dim rhaid efo siap calon. Mae da fi fan hyn, chi'n bod, lot o galonau, felly allan ni jyst rhoi cilch neu rhywbeth fan hyn os bisiau, neu seren, neu rhywbeth fel yna. Ond chi'n bod, na I fynd am galon, fi'n gwybod hwnna'n yw'r beth felly amlwg i ni fan hyn. Felly dwi'n ni fynd i'r elfennau eto ar y chwith, elfennau. A'r tro yma, sgrolio draw ar y top o'r cefndiroedd draw i'r eiconau. Iawn? A dwi just eisiau siap calon syml. Nawr, mae'r D yma yn mynd I fod yn berffaith achos mae'n hollol wahanol I bopeth arall sydd ar dudalen. Cofiwch, dyw'r lliw ddim yn bwysig oherwydd mae'r lliw y galon yn mynd I ddiflannu. Beth sy'n bwysig yw'r ein wahanol iawn I bopeth arall sydd yn y cefndir. Byddai ni ddim yn mynd am wyn fan hyn nawr achos mae lot o wyn yn y cefndir. Iawn? Felly mae'r D yma'n berffaith ar gyfer hwn. Right, nôl a fi i'r cyfrifiadur te, I ni gael bwrw mlaen. Dyma ni. Right, wel, beth sy'n eisiau ni wneud nawr yw mynd nôl mas o'r prosiect yma I dudalen Cartref Express. Oherwydd ni'n mynd I adeiladu'n cerdyn, neu'n cwmwl geiriau, sori, ar brosiect newydd, brosiect gwahanol. Felly, dwi'n mynd I glicio ar yr A niwgar, cornel top ochr chwith. A mae hwnna'n camu nôl mas I dudalen Cartref Express. Nawr, ar dudalen Cartref Express, be rydyn ni'n mynd I wneud yw creu poster eto. Felly, clic arall ar y cerdyn pink, creu poster, I gael dechrau poster fresh. Nawr, dwi'n mynd I osod cefndir syml fan hyn. Dwi'n mynd I fynd I ychwanegu cynnwys elfennau cefndiroedd a beth am just roi rhywbeth fel glow neu light neu rhywbeth fel yna. Dwi jyst eisiau tyma bach o, chymod, olau ysgafn ar waelod y dudalen, ar gefn y dudalen. Neu chi fynd am liw, iawn, chi jyst fynd am rhywbeth fel yellow. Mae'n rhy gryf. Mae hwnna'n ei neis. Go hwnna, y dyfrlyw yma. Na ni, jyst rhywbeth ysgafn. Nawr, dewch I ni gael dod mewn ar masg I ni newydd greu a torri siap y galon allan. Felly I wneud hynny, be ni'n wneud yw dod draw i'r ochr chwith eto, ond tro yma, dwi'n I glicio ar y botwm sy'n dweud eich stwff. Pan ych chi'n clicio ar eich stwff, fydd e'n dangos y pethau mwyaf diweddar I chi wedi wneud. Wel, dyma ni. Dyma beth dwi eisiau defnyddio fan hyn. Chi'n ei glicio ar y dyluniad na, a mae'n gofyn I fi wedyn, sut hoffwn ni ychwanegu hwn i'r prosiect? Wel, licen ni hwn o mewn fel delwedd, os gwelwch yn dda. Felly, na I glicio ar ychwanegu fel delwedd. Nawr, mae hwnna'n mynd I ddod mewn ar masg na wnaethon ni greu yn gyntaf. Dyma fe fan hyn. A'r cam olau fi'n I wneud cyn mynd draw i'r iPad I wneud hwn eto yw licen ni dorri allan y galon yna. Felly mae'r galon yn ddi. Felly be dwi eisiau wneud yw just dod draw i'r chwith, dewis yr ardd delay. Ac yn syml iawn, dwi'n I beintio mewn tu fewn i'r galon ddi yma. Just dechrau peintio, a na fe. Wneith e jobyn ardderchog o ddod o hyd i'r ymylon a torri'r gweddill allan. Chwch chi wedyn glicio ar gorffen. A chi gweld na, dwi'n gweld trwy y twll yn y masg. Twll siap calon, wrth gwrs. A lle lenwi yr cynfas gyda hwnna. A fi nawr gweld y cefndir melyn yna trwy'r masg. Right, draw i'r iPad I gael dal o lan. Iawn, dyma ni'r iPad. Dyma'r masg, felly chi'n cofio eisiau fi gamu mas o'r prosiect yma. Tap ar icon Adobe Express, cornel top ochr chwith.
A nôl mas i'r dudalen cartref, a dwi'n mynd i greu poster newydd. Felly tap ar y cerdyn pink. A fan hyn nawr, dwi yn mynd i ddod mewn a chefndir. Felly elfennau. A na i fynd i'r cefndiroedd. A na i jyst chwilio felly mae gair Saesneg gradient, ac fe graddliw, G-R-A-D-I-E-N-T, gradient. Gradient. Right, dyma ni, mae rai bach neis fan hyn. Ydych chi ddim yn moyn rhywbeth rhy grif? Ydych chi'n moyn rhywbeth â lliwiau rhy grif? O, mae'n ni'n neis, fi'n licio hwnna. Right, a dewch ni gael dod mewn te a prosiect y masg. Felly, mae hwnna yn eich stwff. Nawr, rai bod mae hwnna lan ar dop y restr. Chi'n gweld? Eich stwff lan ar top. Ble mae'r masg yna? Dwi newydd greu. Popeth i llwytho, ti'n mynd bach yn araf dy fi heddi yma. Nawn ni sefyll. Con nhw'n dod, slo fach. Un o'r 4 sgwaryn top na yw e, sa'n gwybod pa un. Neu fydden ni wedi clico ono fe i gael gweld. Con nhw'n dod, con nhw'n dod. Ca fe fyna, right. Yr un gyda'r calonnau lliwgar na i gyd. Tap ar hwnna. A nawr dwi'n mynd i ddewis, cofiwch nawr bod hwn yn dod mewn fel delwedd. Iawn, ni eisiau bod hwn yn dod mewn, cynni fel delwedd. Chi'n gweld y botwm sy'n dweud fel ychwanegu fel delwedd, tap. Nawr, unwaith to, bydd e'n dod mewn ar dyluniad na, a mae'r galon yn y canol yn mynd i fod yn ddu, a ni'n mynd i ddefnyddio y teclyn delay i gael tynnu canol yr llun na mas. Syml yna. Mae'n dechneg bach cool, allwch chi arbrofi gyda mewn sawl gwahanol prosiect, le ni'n defnyddio delweddau a masgio delweddau eraill. Mae'n ffordd cool o ddefnyddio Express, dwi'n meddwl. Right, wel, mae'n meddwl yn galed fan hyn, ynddo e, ar yr iPad. Felly, tra bod e'n meddwl yn galed, falle, ewn ni nôl i'r porwr i gael cario mlaen, yn credu. Ie, yna man, sy'n pwynt i ni wylio hwn yn troi rownd, oes e? Right. Dyma ni te, nôl ar y porwr. Nawr, mae'n amser i ddechrau meddwl am ein cwmwl geiriau. Felly, ar gyfer y cwmwl geiriau, bydd angen i chi gael dudalen weithgareddau, cofiwch am honna. A os yna glywedach chi, mae e dal yn sgrolio fan ar waelod y sgrin. Felly dwi'n mynd i glicio ar y dudalen weithgareddau. A dyma ni te, dyma'r geiriau pwysig. Felly dwi just yn mynd i lusgo dros y geiriau yma i gyd. A gwneud copi ohonyn nhw. Iawn, felly allwch chi glicio copi, neu dal a lawr control, pwyso control, a wedyn gwasgu C i wneud copi. Iawn, control C. I wneud copi o'r testyn yma. Right. Nawr, draw ar Express, ni'n mynd i roi'r testyn yna mewn blwch testyn newydd. Felly, am testyn ar y chwith, tap i hwnna, a ychwanegwch eich testyn, a mewn fan hyn nawr, ni'n mynd i lido, paste y testyn yna, y geiriau, restr geiriau yna mewn. Nawr, allwch chi wneud hynny gan ddefnyddio Control V ar eich bysellfwrdd, Control V, mae V drws nesaf i C, wrth gwrs. Neu, y peth rwydda fi'n credu wneud yw i glicio ar y 3 dot fan hyn, le mae'n dweud mwy a glido. Na fe. Right. Nawr te. Wel, restr geiriau diddorol iawn. Beth am i ni feddwl am ffont? Felly, dewch i ni gael mynd mewn i'r ffontiau. Iawn. Dwi jyst yn mynd i sgrolio drwyddo. Dyma ni. A jyst meddwl nawr, os na ffont fan hyn sydd yn neidio mas fel ffont da ar gyfer, chymod, Diwrnod Santes Dwynwen. Un sydd falle yn edrych wedi cael ei wneud â llaw. Fi'n licio'r un na, Balsano, mae hwnna'n un bach neis. Yna fynd am hwnna. Right, a mae cyfle ni ddefnyddio mwy nag un ffont hefyd.
Right, mae hwnna'n gret. Beth am bwlch rhwng y llunellau? Fi moyn bod llai o fwlch rhwng y llunellau. Felly, dewch i ni gael dod lawr ar bwlch rhwng y llunellau. Na ni, fel bod yr geiriau i gyd yn gwasgu mewn yn agosach at ei gilydd. Mae hwnna'n gret. A nawr, allwn ni falle dechrau meddwl am lliw. Felly, beth am ddewis lliw addas? Allwn ni fynd am las tywyll falle, neu goch. Mae'r goch yna'n neis. Am linell falle, beth am ddewis lliw am linell? Trwch yr amlinell. O diar. Newid lliw yr amlinell. Falle. Dechrau gael gweld. Pa liwiau sy'n gweithio neis gyda'i gilydd fan hyn? Fi'n credu bod oedd y pink yn neis, ond mae angen i'r trwch yr amlinell i fod yn llai. Na ni, fel na falle. Nawr, be ni'n mynd i wneud yw dechrau adeiladu tymed bach o gwmwl geiriau fan hyn. Felly, gyda'r blwch testyn yma, be ni'n mynd i wneud yn syml yw just dyblygu fe. Felly, dyma un blwch testyn. Nawr, felly, beth am i ni just clicio ar y mwy a dyblygu hwnna. Nawr, mae dau gyda ni. Nawr, falle bod yr un cyntaf yn mynd i fod yn llai, ond falle yn fwy tenau fel hyn. Iawn, a falle bod ni moyn cylch droi hwnna, fel yna. Iawn, felly, llwch chi wneud, chymod, tipyn o wahanol bethau fan hyn. Dyna ni. Nawr, unrhyw beth, pidwch y ffoeni mae darnau sydd yn mynd dros yr ymyl y galon, bydd rei na'n diflannu cyn bo hir. Iawn, falle bod rhaid i chi wedi dechrau gweithio mas fel hwn, yn mynd i weithio yn barod. Right, wel, mae hwnna'n ongl bach diddorol, yn ar gyfer y cwmwl geiriau. Be dwi ddim eisiau yw unrhyw fylch, eich bod fan hyn, so mae'n rhyw fwlch mawr fan hyn. Felly, dwi just yn mynd i wneud siŵr bod popeth yn ddigon mawr i lenwi, na ni, i lenwi pethau'n daclus. Right, wel, mae'r ongl yma, fi'n hoff o'r ongl yma, mae wedi creu llinell ddiddorol fyna. Dewch ni gael felly wneud defnydd o hwnna. Dewch ni gael dyblygu hwn to. 3 dot dyblygu. A gyda'r y copi newydd yma, falle bydd na i tro hyn yw wneud y ffont yn fawr. Chymod be na i? Na, fi'n mynd i ddod yn ôl. Fi'n mynd i dynnu rai geiriau mas. Falle bod fi just y moyn res gyntaf o eiriau. Felly na i just ddewis y geiriau yma, tynnu nhw mas, a nawr mae da fi just res yn llai. Wel, gyda'r res yma'n llai, beth am wneud y ffont yn fawr? A lle ni droi hwnna ar yr un fath o ongl. Na ni. Dwynwen meilon dyfodrych. Gret. Mae hwnna'n edrych yn hyfryd. Wel, be na fi nesaf te? Wel, allai wrth gwrs dod lawr a blwch testyn yma sef fi fan hyn. Allai ni wneud rhyw lenwad fel hyn. A cofiwch bod chi'n newid yr alunio. Felly, falle bod eisiau alunio i'r dde tro hyn. Neu alunio, na fe. Felly, gyda alunio fe'r dde a troi fe fel yna. Hwna. O, mae hwnna'n ffitio neis fel yna, sgwlwch. Just ymestyn e fel hyn. Be licen ni yw bod y linell waelod yn llawn. Felly dwi jyst yn mynd i gadw chwarae rownd gyda fe nes bod y linell waelod yn llawn. Right, cool. Nawr, ni wedi creu cwmwl geiriau diddorol iawn. Beth licen ni wneud nawr, wrth gwrs, yw bod y cwmwl geiriau yna yn siap y galon. A fi'n mynd draw i'r iPad nawr i gael dal y lan. Felly, peidiwch chi ffoeni digon amser dych chi chwarae rownd o hwn. Mwyn cael y geiriau yna i fewn i siap y galon, y gyd sydd angen i chi wneud, fel y cam olaf o'r darn yma, yw ar ochr dde, chi'n gweld eich stack heinau, mae angen i'ch masg chi i fod reit ar y top. Felly, dwi'n mynd i lusgo y masg, hwn,
yn y stac heinau o'i le lan i'r top. A chi'n gweld beth sy'n digwydd yw mae'r masg yn cuddio popeth sydd tu fas i'r galon yma, sydd y twll yma sydd mewn siap calon. A dyna ni wedi creu cwmwl geiriau cool iawn i pa bynnag siap i chi moyn. Llwch chi'n neud cwmwl geiriau fel hyn ar gyfer unrhyw thema o gwbl. Jyst newch yn siŵr bod chi'n dewis eicon sydd yn llawn. Chymod, wedi lliwio mewn yn ddi fel y galon yma. A allech chi roi unrhyw gwmwl geiriau mewn na i pa bynnag thema i chi'n neud ar hyn o bryd. Right, wel, mae jyst angen i fi nawr te i roi tyma bach o destun fan hyn, teitl falle. Felly, chymod beth na'n neud yw dwi'n mynd i ddyblygu'r blwch testun yma sto fi fan hyn. Wow, dal sound Jones, mae eisiau mynd draw i'r iPad na ti. Slow ar awr. Right, draw i'r iPad i gael neud hwn. Right, dyma le o'n i ar yr iPad, felly chi'n cofio, mae eisiau fi gael gwared o'r galon ddi na, torri hwnna mas, felly dwi'n mynd i'r teclyn delay draw fan hyn ar y chwydd. Ac yna dwi just yn dechrau peintio tu fewn i'r galon, na fe, mae wedi mynd. A wedyn lawr y gwaelod y bottom glass sy'n dweud gorffen. Nawr, dewch chi gael ffitio y masg yn berffaith i'r cynfas. Gret. Nawr te, cwmwl geiriau, na i wneud e'n symlach draw yn yr iPad felly. Iawn, felly mae eisiau fi i ddewis yr testun yma. Dewis ei gyd. A copy. A dyn draw ar Express. Am testun. Ychwanegwch i'ch testun. Nawr, i lido testun mewn, fan hyn, wrth yr ochr i, chi'n gweld, mae yna bysellfwrdd, a ar y top, mae 3 eicon bach. Mae sisiwr, 2 ddarn o bapur gwyn, ond wedyn y trydydd un ar draws yw clipfwrdd D. Felly, os na i roi tap i hwnna, mae hwnna wedi glido, chi'n gweld, y testun a'i gyd mewn. Right, nawr te, os ych chi moyn wneud eich testun yn symlach na be nes i just nawr draw y cyfrifiadur, un beth byddai'n helpu yw cynllun testun dynamig. Tap i cynlluniau testun, dewis dynamig. Chi'n gweld, mae'n troi popeth yn siap sgwar. Rai, ewn ni ddewis ffont addas yn gyflym iawn. Ffont addas. Rhywbeth sydd yn edrych, chi'n bod, sy'n gweddi gyda gweddill eich dyluniad chi. Hwna'n un bach eitha neis, ie. Iawn, lliwiau eto, dewch ni gael mynd am liw addas. Am y coch eto, mae coch yn neud synwyr y calonau yn dweud. A wedyn, amlinell, felly hefyd am amlinell ddi, tro hyn. Na, amlinell wen. Allai ddod y trwch hwnna lan. Gret, right, wel, be fi'n ni'n neud nawr yw just rhoi hwn eto. Felly na i just neud hanner ffordd ar draws y galon, rhywbeth fel hyn. Iawn? A chi'n gweld gyda cynllun testun dynamig, chi wir yn gallu gwthio'r testun yma o amgylch yn rwyddach. Fel na. Dyblygu hwnna, 3 dot, dyblygu. Right, wel gyda'r copi yma, beth am i fi felly droi hwnna rownd. Just newid y bocs. Just newid y bocs fel hyn. A na i wneud un bach to, lle. Dyblygu hwn. 3 dot dyblygu. Gret, a gyda'r un ma, felly na i just wasgu hwnna lawr fach. Chi'n gweld, mae cynllun testun dynamig wir yn helpu chi i wneud y math ma o beth lot yn gyflymach. Na ni, na'r cwmwl geiriau wedi wneud mewn eiliadau pryn fyna. Right. I ni gael gweld hwn wedi torri i siap y galon. Cofiwch beth sy'n eisiau newid, yw dod â eich masg i'r top. Wel, cool iawn. Ie, fi'n hoff o hwnna. Ie, gret. Right. Nôl a fi i'r cyfrifiadur. I ni gael mynd mlaen. Bwrw fan. Right, dyma ni. Nawr, testun. Mae eisiau teitl. Diwrnod Santes Dwynwen. A wedyn lawr y gwaelod, Ionawr
pumed ar hugain. Right, felly, dewch i ni gael dewis un o'r darnau testyn. Dwi'n meddwl yr un yma neu fwy o synwyr i fi fan hyn. Clic ar hwnna. A dwi'n ni ddyblygu hwnna 3 dot dyblygu. A mae hwn yn mynd i gael dod i'r top. Felly, yr un yma i'r top. Right. Nawr, y reswm i'n defnyddio hwn yw achos fi'n licio'r ffont, fi'n licio'r lliw, a dwi ddim yn moyn dechrau gyda hwnna i gyd. Felly, dwi'n ail ddefnyddio blwch testyn. Nawr, na i glicio tair gwaith, triple click. Allai ddewis y cyfan, a just teipio mewn fan hyn, Diwrnod, Santes, Dwynwen. Hyfryd. Nawr, felly bod fi moyn gwthio Santes Dwynwen lawr I linell nesaf, rhywbeth fel yna. Ie, mae hwnna'n neis. A beth am ganoli y testyn? Clicio fan hyn, canoli. Ie, mae hwnna'n edrych yn well, ynddo fe. Diwrnod Santes Dwynwen. Sgwrsodwch chi. A nawr mae eisiau'r dyddiad. Felly dwi'n mynd I ddyblygu hwn eto. 3 dot, dyblygu. Lawr y gwaelod. A fan hyn dwi'n mynd I roi'r dyddiad. Nawr. Pumed ar hugan, felly ni'n rhoi 25 ein. Nawr pumed ar hugain. Nawr, mae hwnna'n anodd I ddarllen lawr fyna, ynddo fe? Hwnna'n anodd I ddarllen, felly falle bod eisiau fi I just trial amlinell wahanol, os eisiau amlinell wen neu amlinell ddi lawr fyna, na, so hwnna'n helpu. Oce, fi'n mynd I gadw'r amlinell yn binc, ond falle bod eisiau'r llenwad I fod yn wyn. Neu, ydy, mae hwnna'n well, ynddo fe? Neu, felly'r coch ma. Mae eisiau help ar y testyn yma. Pan mae angen help ar y testyn, y peth rwyddau neu fel arfer yw symleiddio'r lliwiau. A mae amlinell fwy trwchus hefyd yn gallu helpu chi. Wel, mae hwnna'n tipyn o help, ynddo fe? Nawr, os chi'n gorfod neud na, falle bych chi'n fynd o bod angen i'r maint iddo lawr, neu mae yn newid naws y peth yn ormod. Nawr te, mae hwnna, bod e'n llai, mae'r tipyn yn llai, mae yn tipyn haws I ddarllen. Iawn, oherwydd bod ni wedi mynd am liwiau symlach, gwyn a pink, yn edrych na coch a pink sydd yn debyg at ei gilydd. A wedyn dwi wedi gwneud yr amlinell mor drwchus a phosib. A wedyn, fel bod hwnna ddim yn cymryd gormod o sylwyr dudalen I gymaru ar teitl, dwi wedi dod lawr a maint y testyn tipyn wedyn. Right, wel, mae yna un cam bach ar ôl gyda ni, sef I roi sglein ar y galon yma, ar y cwmwl geiriau yr galon. Felly, I roi sglein arno fe, ni'n mynd I ddefnyddio tric bach, ni'n mynd I ddefnyddio'n masg eto. Ni'n mynd I ddod draw i'r elfennau. Felly, ychwanegu cynnwys, elfennau, a tro yma ni'n mynd i'r asedau dylunio am y tro gyntaf heddi. A na I chwilio mewn fan hyn am y gair Saesneg, glow. A be dwi eisiau yw just pwll o ole meddal. Rhywbeth tebyg I hwnna'n iawn. Iawn. Chi'n meddwl bod yn ei meddal, chi'n meddwl, so hwnna'n feddal, ydw e. Felly, sgrolio trwy ddo, mae hwnna'n un neis ac yn feddal. Na I drial hwnna felly. Right, mewn â fe. Nawr, chi'n gweld, mae just fel pwll o ole. A be fi'n mynd I wneud yw wneud hwnna yn fawr. Awr te, cool. A wni roi fe yng nghornel top y galon, fyna. Ond dwi ddim yn moyn bod y cerdyn cyfan yn cael yr golau yma. Licen I, mae just y galon sydd ar golau yma. Felly beth sydd angen I ni wneud yw roi y golau yma, y glow, yr asyd dylunio yma, tu ôl i'n masg. Felly draw ar stac heine, dwi'n mynd I lusgo fe lawr tu ôl i'r masg. A chi'n gweld yr effaith chi'n cael nawr bod y golau yna yn rhan o'r galon, fel sef e'n sgleiniwr y galon unig. Nawr, y tric gyda hwn yw, chi'n gweld canol y golau, bod canol y golau ei hun dan y masg, a ta just ymyl y golau ni'n gweld yn sgleinio dros y galon. Nawr, fi'n mynd I roi un arall lawr ar waelod galon, dwi'n meddwl, felly dwi'n mynd I ddewis y golau yn y stac heine, 3 dot, dyblygu, a dod lawr o hwn
a wneud rhywbeth tebyg lawr fan hyn ar y gwaelod. Na ni, a chi'n gweld, mae dyn ni effaith cwl iawn bod na ole yn sgleinio ar y galon, ar ein cwmwl geiriau ni. Right. A da fe, fi wedi gorffen y cwmwl geiriau yma, felly mae eisiau fi enwi fe, lan ar y top. Cwmwl geiriau Dwynwen 26. Na ni. Cofiwch, allwch chi rannu hwn gan lawr lwytho, ond mwyn hawlio'r clust ffonau yna, beth sydd eisiau chi wneud yw rhoi yr ddolen gweld yn unig mewn ar y ffurflen. Felly, yn syml iawn, rhannu, dolen gweld yn unig, creu dolen, athrawon os ych chi moyn wneud siŵr bod dim enwau plant, mae fan i chi, maen nhw ddigon diogel gyda ni, cofiwch, ond os licech chi beidio cael enwau plant, chi ddiffodd dangos yr awdur, os ych chi eisiau, a wedyn creu'r ddolen, a wedyn blant beth sy'n angen i chi wneud wedyn yw just copio'r ddolen yma. Dyma fe fan hyn, chi'n gweld, copio'r ddolen, a wedyn draw ar y dudalen weithgareddau ar y ffurflen i blant. Glido hwnna mewn Ctrl-V, neu de-glicio paste. Ctrl-V, na ni, o hwnna wedi cael ei roi mewn. Enwch ysgol ar y top, ticio bod chi yng Nghymru ar y gwestiwn rhif 3 a danfon e mewn. Syml a hynny. Iawn? Right, iawn te. Ni'n neud yn arbennig o dda yma. Gobeithio bod chi yn hapus gyda eich cymylau geiriau. Dwi'n meddwl bod hwnna yn fendigedig a dwi'n meddwl bod e'n sgil bach defnyddiol a cool iawn i allu wneud ar Adobe Express. Sydd ddim yn rhywbeth sydd just ar gyfer Dwynwen, allwch chi ddefnyddio hwn ar gyfer pa bynnag themau i chi wneud yn y dosbarth, allwch chi greu cymylau geiriau yn defnyddio yr technegau ni newydd weld heddi. Right, wel, ni yn barod i symud ymlaen i'r ail weithgaredd. Mae hwn wastad yn gyfle da i fi atgoffa chi, os i chi yn postio rhywbeth ar y cyfryngau cymdeithasol, athrawon, am chymod beth i chi wedi wneud ar gyfer dathlu Santes Dwynwen a bod chi wedi dod i'r wers fyw, yna please tagiwch fi mewn at Ysgol Digidol neu at Meredydd J neu at Meredydd Jones, dibynnu pa platform i chi'n defnyddio. A hefyd os chi'n chwilio am hashnod Adobe Edu Creative yw hashnod popeth addysgiadol sy'n defnyddio Adobe. Felly, allwch chi gael pobl dros y byd i gyd yn gweld eich dyluniadau Dwynwen bendigedig chi gael ddefnyddio'r hashnod Adobe Edu Creative. Cofiwch hefyd athrawon gyfrestru am y sesiynau sy'n dod i fyny cyn bo hir. Nawr, wythnos nesa ar ddydd Mawrth, felly gynnar yn yr wythnos, mae hi'n ddiwrnod cofio'r Holocaust dydd Mawrth. Felly mae yna wers fyw am 10 yr un amser ag arfer dydd Mawrth nesaf ar gyfer diwrnod cofio'r Holocaust. Os nad yw'r amser yn eich siwtio chi, cofiwch eich bod chi'n gallu cofrestru ar gyfer y gwersi byw, ond yna defnyddio'r dolenni, unrhyw bryd ar ôl i'r wers fyw wedi bod, mae'r dolenni yna dal yn mynd i weithio a mynd â chi at y recordiad. Felly os ych chi'n teimlo, chymod beth, dim ond y pronawn sy'n siwtio ni, cofrestrwch ar gyfer y sesiwn fyw sydd yn y bore, yna defnyddiwch chi'r dolenni na i fynd at y gwersi, y recordiadau o'r gwersi, pryd bynnag mae'n siwtio chi. Right! Dewch i ni gael bwrw mlaen i weithgaredd 2. Wel, beth yw weithgaredd 2? Cwestiwn arbennig o dda. Dewch i ni gael gweld ar y dudalen weithgareddau. Wel, weithgaredd 2 yw, i ni'n mynd i greu y fideo lleoliad Dwynwen. Mae yna sgript enghreifftiol fan hyn, allwch chi wneud beth bynnag chi moyn, ond dyma'r math o sgript dwi'n mynd i ddefnyddio yn y fideo lleoliad yma. Ni'n mynd i gael map o Brydain Fawr, a mae'r llais yn mynd i ddweud, dyma Brydain Fawr, mae stori Dwynwen yn digwydd yng Nghymru, felly dewch yn nes, a wedyn ni'n mynd i zoomo mewn ar y map i ddangos Cymru. Yna bydd y llais yn cario ymlaen. Roedd Dwynwen yn gog o Ynys Môn yng Ngogledd Cymru, a ni'n mynd i zoomo mewn i ddangos Gogledd Cymru ac Ynys Môn. Yma, mae traeth Llanddwyn sy'n arwain at Ynys Llanddwyn
ble mae adfeilion eglwys fach Dwynwen yn dal i'w gweld heddi. A i ni'n mynd i ddangos ar y map o Ynys Môn. Bydd hefyd yn dangos, chymod, Gogledd Cymru, byddwn ni'n dangos ble ar Ynys Môn mae traeth Llanddwyn, a hefyd ble mae Ynys Llanddwyn, ble chi'n gallu gweld yr adfeilion. Chi'n gweld fyna'r llun ar dudalen weithgareddau. Hwna yw adfeilion eglwys Santes Dwynwen ar Ynys Llanddwyn. Iawn, felly dyna beth ni'n mynd i wneud. Dwi'n cael lot o hwyl yn dysgu sut i greu'r fideo cool yma nawr. Right, felly draw a fi i Express, felly clic ar y tab Express. Fi wedi gorffen gyda'r cwmwl geiriau, wedi cael lot o hwyl hefyd. Felly dwi'n mynd i glicio nawr ar A liwgar yn y cornel top ochr chwith. A ni'n ôl ar dudalen cartref Express. Right, wel, ni'n mynd i fod yn creu fideo, ond dwi ddim yn mynd i ddefnyddio, dwi ddim yn mynd i ddefnyddio y botwm creu fideo, oherwydd dwi eisiau fideo vertigol am change fach. Felly dwi'n mynd i glicio ar yr smotyn glas, dechrau arni, cychwyn arni. A yn y ffenest yma sy'n ddangos ar chwith, fe welwch chi ddewis sy'n dweud fideo. Nawr te, gyda hwnna di ddewis, fe welwch chi bod â chi ddwy wahanol faint. Fideo neu fideo symudol. A i ni'n mynd i wneud fideo symudol y tro yma. Felly clicwch ar fideo symudol. A dyma ni yn gweithio arno fe. Y peth cyntaf sy'n angen arno ni yw map o Brydain Fawr. Felly dwi'n mynd i fynd i'r elfennau. Ychwanegu cynnwys. Elfennau. A dwi yn mynd i chwilio yn yr asedau dylunio. Y sedau dylunio. A be dwi'n mynd i chwilio am yw just rhywbeth fel UK map. Neu Britain map. Iawn. A dwi eisiau un, chymod, weddol syml. Dwi'n moyn un felly ar i liwgar fel hyn. Nawr, dwi'n mynd i sgoi'r un yma, achos chi'n gweld, mae Ynys Môn ar goll o'r map nawr. Felly, dwi'n ddim yn gret o gyfer fideo i wneud â Ynys Llanddwyn, sydd ar Ynys Môn. Mae'r un gwyrdd yma'n gret, mae'r un gwyrdd yma'n gret, mae'r un yn iawn, mae'r un gwyn yma'n iawn. Dwi'n siŵr ar ymwyr yma, achos dyw Ynys Môn ddim yna chwaith. Mae'n siŵr am Jack yr Undeb fyna, dweud gwir. Mae braidd bod Cymru ar y map yma o Ewrop, felly, ta'n mynd i'w so hwnna. Mae hwnna'n un iawn, chymod, mae hwnna'n oce. Yr sgoriau bach na, hwnna'n un eitha diddorol, na. Coch yn iawn, glas yn weddol, siap bach od ar Ynys Môn fyna. Felly, ewch chi drwyddo, a just, chymod, meddyliwch am, os un o'r ein, mae'n siŵr beth pam mae angen i ni gael y mapio yma, o siroedd Lloegr, sa'n gwybod. Gweithio bod y siroedd Cymru mewn hyn, neu fydda i yn ysgrifennu llythyr o gwyn. Wel, mae llwyth ma. Sa'n meddwl bod unrhyw beth o Gymru fan hyn. Pam i'n gweld rhain de? Sma'n gwybod. Right, lo lan. Right, dwi'n mynd i fynd felly am hwn. Oedd hwn yn un bach neis, fi'n licio hwnna. Iawn, felly dwi'n mynd i fynd am y map gwyrdd yma. Fi'n licio bod e'n wyrdd, mae'n edrych fel tir, ynddo fe. Right, a beth dwi eisiau gwneud ar e yw just, zoom o mewn. Nawr, yna beth dwi ddim yn licio amdano hwn yw, dwi eich pam wedi wneud e, dim ond gogledd Iwerddon i ni'n gweld fan hyn, a dyn ni'n gweld Gweriniaeth Iwerddon, oherwydd y Gweriniaeth Iwerddon ddim yn rhan o'r Deyrnas Unedig. Right, ond, os bydden ni lan yn y gofod, bydde fe'n bendant i weld, bydde fe. Felly yna i just zoom o mewn ar hwnna. Ne, ni'n oce, ni'n oce. Right, nawr, gyda hwnna fanna, gyda hwnna fanna, mae'n edrych ar hyn o bryd fel bod yn ystod Prydain fanna, yng nghanol môr o rew, o ia, achos mae'n fynd wyn. Felly mae eisiau ni gael cefndir sy'n edrych fel y môr. Felly dewch i ni gael ychwanegu cefndir un dyluniad ni. Dwi'n mynd i fynd i ychwanegu cynnwys, elfennau,
A, dwi'n mynd i chwilio fan hyn, yn y cefndiroedd am rhywbeth fel seas, a. Wel, dwi'n ddim yn edrych fel y môr. Right, dechrau ni gael teipio mewn ocean yn lle ni ne. O-C-E-A-N. Yn y cefndiroedd. Can i off, right. Nawr, dwi eisiau un syml. Ia, mae hwnna'n un eitha syml. Fi'n licio hwnna. Chymod, dyn ni'n moyn rhywbeth fel hyn. Na hwn. Dyn ni'n moyn rhywbeth sy'n edrych fel ffotograff. Ni moyn just, chymod, rhywbeth sy'n edrych fel bod ni'n gweld y môr o'r gofod. Licio hwnna, hwnna'n un bach neis. Nawr, falle byddwch chi'n ffindo bod angen goleio hwn. Iawn? Achos falle bod, chymod, dwysedd yr lliw glas yn debyg iawn i'r gwyrdd. Felly, chymod, maen nhw'n toddi chydig i fewn iddi gilydd. Felly, mae eisiau bod ni'n sicr yn gweld chymod, y map yn gliriach na'r dŵr. Felly, ar ôl i chi orffen dewis yr dŵr, fel y cefndir, a'i nôl lan, o'n i'n licio, o'n i'n licio hwnna. O'n i'n licio hwnna hefyd. Ie, fi'n licio hwnna. Na, ai am yr un yma, fi'n meddwl. Nawr, be fi'n ei wneud i ddangos y map y gliriach yw dwi'n mynd i oleio'r cefndir. Felly dwi'n mynd i wneud siŵr bod fi wedi dewis y cefndir, fan hyn. Cefndir. A'i oleio fe, na gyd sy'n eisiau fi wneud, ydych chi'n cael mynd bant o'r elfennau fan hyn nawr. Clicio to ar y cefndir, clic. Nawr, i oleio fe, na gyd sy'n eisiau ni wneud yw dod lawr ar anrhyloedd. Felly, os na i glicio ar anrhyloedd, oedd o lawr ar anrhyloedd. Mwynhau mynd i ddangos mwy o'r papur gwyn, chi'n gweld? Tan yn y diwedd, mae e'n hollol wyn. Felly, na ni. Chi'n gweld, just awgrym bach o'r dŵr, ond mae'r map nawr tipyn gliriach. Mae hwnna'n gret. Right. Nawr, licen ni gael dwi'n mynd i gael y cefndir y llonydd, ond licen ni bod yr ynys i hun yn animeiddio tyfa bach. Felly dwi'n mynd i glicio ar y map a dod draw i'r chwith i'r effeithiau animeiddio. A na gyd dwi eisiau yw animeiddiad sydd yn ailadrodd. Ailadrodd. A beth licen ni? Wel, mae lan i chi, iawn. Ond dwi ddim yn moyn bod nhw'n yn animeiddiad sydd yn cymryd gormod o sylw. Felly, chymod, mae'r siglo na'n... Wel, mae hwnna'n dros mewn hiestri, dwi. Y bownsio yn mynd i fod dros mewn hiestri. Dear me. Na, mae awel yn gweithio'n eitha neis. Mae symudiad bach fyna, nes e? Ond allech chi hefyd fynd am rhywbeth fel siglo? Fi'n licio, chi'n gwybod, ni gyd wedi cael animeiddiadau fel hyn. Mae'n edrych fel bod nhw wedi cael eu creu a llaw. Fi'n fan o'r rhaid, fi'n meddwl bod hwn yn cool. Crynu yn un bach da hefyd. Credu ai am y siglo yma, a wedyn, just tawelu'r effaith yn bach, gan glicio eto ble mae'n dweud siglo. A chi'n gweld, ni'n cael y dewisiadau yna, just dod lawr ar dwysedd, lawr ar cyflymder, dyma bach. A nawr mae'r effaith ddim mor gryf. Right, gret. Dewch i ni gael recordio ein troslais cynta. Nawr, pan i chi yn creu fideo yn Express heb clips fideo, achos na gyd sy'n fi fynd nhw lluniau, ynddo fe? Beth bydd e'n neud yw gosod hyd eich golygfa yn automatic i 5 eiliad. Wel, dwi'n meddwl bod eisiau fod yn hirach arna i. Felly dwi'n mynd i just cydio yn yr ymyl fan hyn, a llusgo fe mas, fel bod hen ddigon y fi, dros 10 eiliad. Na ni, rhywbeth fel la. Nawr, dwi'n mynd i recordio troslais, felly dewch i ni gael dod, clicio nôl ar ddechrau yr fideo, fel bod y pen chwarae, y llinell ddi yma, nôl ar dechrau, a fi'n barod i recordio. Nawr, allech chi edrych ar gyfrifiadur eich cymydog, fan hyn, i gael y sgript, neu, just chymod, edrych i weld beth yw'r darn cyntaf yma, a just dweud yn geiriau eich hunain. Dyma Brydain Fawr, mae stori Dwynwen yn digwydd yng Nghymru, felly dewch yn nes. Right, fi'n credu gofiau hwnna am weddo. Right, barod i recordio troslais. Dwi'n mynd i ychwanegu cynnwys ar y chwith.
cyfryngau oherwydd ni moyn recordio sain. Right de. A wedyn, hwn. Iawn. Fi moyn mynd i sain a recordio troslais. Recordio troslais. Clic. Iawn te. Popeth yn iawn. Nawr, go bryn gyda chi, mae dim ond un microffon sydd â chi, sef yr un sydd ar eich dyfais chi, a mae hwnna'n hollol iawn. Mae llwyth o stwff wedi plygo mewn dy fi fan hyn, felly na i just ddewis un o'r microffons sydd â fi fan hyn. Cofiwch dicio gwella lleferydd, a mae hwnna'n mynd i gael gwared, mae arno yn automatic, iawn? Felly mae hwnna yw arno, hwnna yw i ffwrdd. Felly os mae wedi lliwio mewn y ddi, fel yna, mae arno. Bydd e'n cael gwared ar sŵn pawb arall sydd yn siarad tra bod chi'n recordio. Mae'n wych, anhygoel. Right. Check fach beth fi fod dweud cyn bod fi'n dechrau recordio, achos fi'n gofio. Dyma Brydain Fawr, y stori Dwynwen, digwydd yng Nghymru. Felly, dewch yn eis. Felly, pwrpas y trosnes cyntaf yma yw i zoomo mewn ar Gymru. Right. Bant ni. Dyma ynysoedd Prydain. Mae stori Dwynwen yn digwydd yng Nghymru. Felly, dewch yn eis. Right, na ni. Dyna fi wedi recordio hwnna. Felly, dewch i ni gael mynd nôl. Mae eich chi weld, mae'n fysin ar yn gwella'r lleferydd, cael gwared ar unrhyw sŵn yn y cefndir. Dewch i ni gael mynd nôl a gryndor hwnna te. Gret. Right, nawr, sdim angen cymaint o'r olygfa arna, felly beth dwi'n neud nawr yn syml iawn, dwi'n just cisgo hwnna nôl, fel bod yr olygfa yn matcho hyd y troslais. Right, wel beth sy'n digwydd nesaf? Wel, mae eisiau bod ni yn zoomo mewn ar Gymru mwyn dweud y dar nesaf. Roedd Dwynwen yn gog. Gog oedd Dwynwen, felly mae hwnna'n yn well. Gog oedd Dwynwen. O Ynys Môn, yng Ngogledd Cymru. Right, nawr, mae angen y map yma arno ni to. Felly, am angen y cefndir, a ni moyn bod y map yn animeiddio. Felly, yn hytrach na wneud hwnna i gyd o'r dechrau to, beth am i ni ailgylchu'n gwaith caled ni gan ddyblygu'r olygfa yma. Cliciwch ar y 3 dot a dewis dyblygu. Right, dyma ni. Chi'n gweld, mae da ni gopi arall nawr o'r olygfa, gyda y map yn animeiddio yn siglo fan hyn ar y môr. Nawr, yn yr olygfa yma, mae eisiau bod ni wedi zoomo mewn ar Gymru. Felly, beth dylech chi wneud yn gyntaf yw just tocio y map i gael gwared o darnau dyn ni ddim eisiau. Felly, na i docio de Lloegr. A wedyn, cyn i ddisgo'n lawr tymach. Yn ni docio y Dwyrain fyna, sef Lloegr. A wedyn y top, wel, felly ni docio yr Alban a Gogledd Iwerddon i ffwrdd. Na ni, a sa'n tocio fe riagos, achos falle bydd angen bod ni'n gweld, chi'n modd, chydig bach o de o'r Llewyn Lloegr fan hyn, a chi'n modd, Gogledd o'r Llewyn Lloegr fan hyn, felly bod eisiau ni gael tyma bach o hwnna. Right, wel dyna Gymru nawr, felly nawr allai ailfeintio hwn. Nawr, dyn ni ddim yn moyn torri unrhyw ddarn o Gymru ffwrdd. Felly, chymod, os ni'n dechrau colli Sir Benfro i mewn i ymyl y dudalen, felly bod eisiau ni ddod nôl. Na ni. A nawr felly llwn ni ddad-docio. Chymod, tocio rhain nôl i ddangos ychydig mwy o'r map na i ni wedi golli. Dyna ni. Right. Dych chi'n cael chwarae hwnna na re, i ni gael gweld yr animeiddio gyda... Ie, na ni, a fi'n hoff iawn o'r animeiddiad siglo na. Cre bod yn edrych yn cŵl iawn. Wel, ni barod ar gyfer y dar nesaf o droslais. Dewch ni gael dod ar pen chwarae nôl. I fyny, gred. A dwi'n mynd i edrych ar hwn. Right, gog oedd, neu roedd Dwynwen yn gog, neu gog oedd Dwynwen o Ynys Môn, yng Ngogledd Cymru. Right, mae'r pen chwarae yn ôl fan hyn.
A fi'n barod recordio'r troslais. Ychwanegu cynnwys cyfryngau. Sain, recordio troslais. Y plant a ni. O, beth ddigwyddodd? Ddigwyddodd ddim byd. Triwn eto. Ychwanegu cynnwys cyfryngau. Sain, recordio troslais. Aha. Nawr te. Plant a ni. Beth oedd eto? Gog oedd Dwynwen o Ynys Môn yng Ngogledd Cymru. Right. Syml yna. Plant a ni. Dechrau recordio am yn Cymru fi lawr. Bant a fi. Gog oedd Dwynwen o Ynys Môn yng Ngogledd Cymru. Na ni. Nawr, thrawn, os nag ych chi'n licio bod fi'n gweud gog fyna, chi'n bod, fi'n just chydig bach o hwyl yw en, ond, chi'n bod, sim rhaid i chi ddweud gog. Dwi'n meddwl bod e'n derm rhy wael ydw e. Dwi'n meddwl bod galw'n gilydd yn gogs a hwntws yn neud unrhyw ddrygioni, ond croeso i chi newid y sgript os ych chi eisiau. Right, dechrau ni gwylio hwnna ar e nôl o'r dechrau. Right, nawr, beth sy'n ni'n gwneud nawr yw zoomo mewn ar Ogledd Cymru ac Ynys Môn. Nawr, falle wrth wneud hwn bod safon eich map chi ddim yn mynd i fod digon da. Iawn? Felly, os dyw e ddim, falle bydd angen i ni swapo'n map am just map o Gymru a zoomo mewn. Dechrau ni gael gweld gynta. Iawn? Dwi'n mynd i gael y 3 dot, dyblygu hwn eto. Ond chi'n bod, cofiwch beth oedd y map yma i ddechrau bant, chi'n bod, yn gweld yn ystod Prydain i gyd. I ni yn, chi'n bod, yn gwthio pethau chydig fan hyn nawr i dorri lawr mor agos a hyn i ddarn bach ohono fe. Chi'n bod, ni siŵr o fod yn ni ddechrau gweld pixeli fan hyn nawr, a falle bod y safon ddim yn mynd o'r cystel. Chi'n gwybod beth? Mae hwnna'n oce. Fi yn weddol... Mae ytymau bach yn ffuzzy, ynddo e? Chi'n gweld fan'na, ni'n colli safon, achos bod ni wedi torri mewn mor agos iddo fe. Os ych chi'n anhapus gyda safon eich map, iawn? Fi'n mynd i gadw hwnna. Os ych chi'n anhapus gyda safon eich map, beth bydden ni'n neud fan hyn yw cael gwared ar y map yn yr olygfa ola yma, a mynd nôl i'r elfennau i'r asedau, dylunio, a tro hyn chwilio am Wales map. Iawn? Nawr, mae mapiau o Gymru fan hyn. Dim lot ohonyn nhw. Mae'r un cyntaf na felly yw'r un gorau. Allwch chi ddod mewn o hwnna. Achos mae map o Gymru yw hwn, allwch chi docio lawr i ddangos Gogledd Cymru ac Ynys Môn. Heb golli cymaint o safon. Chi'n gweld, mae'r safon a tipyn yn well yn map i. Ond, mae'r map i'n o'r fi'n hapus dy fe. Nawr, fi'n trwy bod chi'n meddwl, wel, dal sôn, mae hwn yn llwyd, a mae'r map wedi bod yn wyrdd yr holl amser yma, a mae hwn yn mynd i fod yn odd. Allwch chi ailywio yr map yma yn hawdd gan fynd i'r effeithiau ac i'r effaith tonau deuliw. Chi'n gweld deuliw fan hyn? A beth sy'n eisiau gwneud yw jyst newid y lliw i wyrdd. Tebyg i'r gwyrdd yma. Llwch chi hyd yn o ddefnyddio, chi'n gweld y pipet fan hyn. A dewis yr union liw gwyrdd. Lawr fan hyn ar y llun eich amser, cor gwyrdd fan hyn. Clic, gred. A bydd eisiau chi wneud yr un peth yn yr amlygu hefyd. Fel byddwch chi yr un lliw. A nawr mae hwnna'n mynd i matcho berffaith, iawn? Y map newydd yma, mae'n mynd i matcho'r lliw yn berffaith. Ta beth? O ddim eisiau fi wneud e, felly mae'n iawn. Os mae angen i chi wneud e, cofiwch bod eisiau chi ychwanegu eich animeiddiad i'r llun newydd. Achos bod fi'n defnyddio'r un llun eto, dwi ddim wedi cael gwared o fe, mae'r animeiddiad da fi'n barod fan hyn, dwi'n Chi'n gweld? Mae'r crynu dal yn digwydd. Gred. Right. Beth yw'r troslais ola te? Llusgo hwn ôl. A dechrau ni gael gwirio'r sgript. Yma mae traeth Llanddwyn, sy'n arwain at Ynys Llanddwyn, ble mae adfeilion Eglwys Fach Dwynwen yn dal i'w gweld heddi. Right, fine. Traeth Llanddwyn, Ynys Llanddwyn, adfeilion Eglwys Fach Dwynwen sy'n dal na heddi. Right, dyna'r prif bwyntiau. A gwedwch chi fe yn eich geiriau chi. Right, ychwanegu cynnwys.
A dwi eisiau cyfryngau, sain, recordio dros slais. Iawn. Gyrio microffon a bant a fi. Yma mae traeth Llanddwyn sy'n arwain at ynys Llanddwyn, ble mae adfeilion eglwys fach Dwynwen yn dal i'w gweld heddi. Right, nawr, oedd y troslais tipyn hirach yn yr olygfa, felly be mae Express yn neud yn yr achos na wedyn yw wneud adael i chi gario ymlaen recordio a just roi golygfa newydd wag dros y top. Wel, dwi'n eisiau golygfa newydd wag, be dwi eisiau neud yw ymestyn yr olygfa yma i lenwi y troslais. Fel yna. Felly ar ôl fi'n ei na, lle y gwared ar yr olygfa wag yma wedyn, dileu hwnna. Dim diolch. Right. Dewch ni gael mynd ôl i'r dechrau a gwylio ein fideo ni i gyd. Gret. Right, nawr de. Dwi'n meddwl bod eisiau ni gael tym bach o destun nawr ar y sgrin i'n helpu ni mas. Right, felly dyma Ynysoedd Prydain, ond ble yn Ynysoedd Prydain mae Cymru? Wel, ni'n gwybod wrth gwrs Cymru sydd fan hyn. Ond dwi'n meddwl bod angen help ar y pobl sy'n gwylio'r fideo. Felly dwi'n mynd i glicio am testun. Ychwanegwch i'ch testun. A na i just teipio mewn fan hyn Cymru. Nawr, dwi'n meddwl bod eisiau rhyw ffont sy'n edrych fel bod wedi cael ei wneud â llaw sgrifen. Mae yna naws bach wedi cael ei wneud â llaw, rhywbeth bach garw amdano hwn. Fi'n hoffi, mae hwn yn un bach da. Chi'n gweld Adobe handwriting, mae un fan hyn o'r enw Tiffany. Chi'n ei fynd am hwnna. Gret. A dwi'n mynd i roi ymlinell wen o amgylch hwnna. Mae hwnna'n mynd i helpu fi ymlinell wen drwchus. Mae hwnna nawr wastad yn mynd i sefyll mas. Right. Felly newn ni roi'r testun ar bach o ongl hefyd. Fel yna. Gret. A beth am saith? Arrow. Ewch newn ni ychwanegu cynnwys. A dwi'n mynd i'r elfennau. A licen ni ased dylunio. Yn chwilio fan hyn am arrow. A dwi'n moyn un sydd yn edrych yn eitha garw. Mae'r un cyntaf na'n eitha garw. Mae'n cael ysgolio. Mae hwnna'n un da. Edrych wedi cael ei gyda beiro glas. Mae hwnna'n un da fi licio hwn. I am hwn dwi'n meddwl. A dwi'n just yn defnyddio yr saith yma i ddangos. Mae Cymru. Ni droi hwn tym bach. Lan hyn. Right, dych ni gael trial yr olygfa gynta yna. Gret. Right, nawr te. Mae eisiau ni ddangos nawr ble mae Ynys Môn. Iawn, felly fi'n mynd i gopio'r testun yma. Testun Cymru. 3 dot. Iawn, 3 dot. Copio, neu Control C. A wedyn, i'r olygfa nesa. Beth yw hwnna? Diar. So, mae'n hwnna i gyd. Mi'n gwared hwnna. Nôl a fi fan hyn. Dewis y blwch testun. Right, fi'n clicio'r 3 dot os dim byd yn dangos lan. Mae hwnna'n awgrymu fi bod eisiau fi roi cic fach i Express gan glicio ar refresh fan hyn. A i lwytho'r dudalen. Os mae pethau ddim cweit yn bihafio, fel ych chi'n disgwyl yn Express, mae a i lwytho'r dudalen fel arfer yn datrys y ram fwyaf o broblemau. Right, fi'n clicio ar Cymru fan hyn to 3 dot. Aha, chwel mae'n dangos lan nawr. Copio hwnna, draw i'r olygfa nesa, a dwi eisiau glido. Felly na i glicio, right click, glido, neu Control V wrth gwrs. Right, wel mae Ynys Môn lan fan hyn. Felly newn ni deipio Ynys Môn mewn yna. Licen ni gael y saith, yr arrow hefyd. Copio hwnna. Na ni.
Felly, le mae Ynys Môn te? Wel, wrth gwrs, mae fan hyn. Felly, ni gylch droi. Nawr, credu bod eisiau saith yma i fod yn chydig yn llai. Felly, jyst chwaraewch rownd gyda maint y saith. Fel bod chi'n hapus gyda yr ongl mae'n cyrraedd ar Ynys Môn. Nawr, allech chi hefyd roi, gogledd de, rhywbeth fel yna, os chi eisiau. Felly, beth am i ni ddyblygu'r testyn yma to? 3 dot, dyblygu. Allen ni ddod lawr fan hyn, allen ni roi de fan hyn. A newn ni hwnna'n llai, fi'n credu. A ongl wahanol. Felly mae'r de lawr fan hyn. Newn ni ddyblygu hwnna. A newn ni roi y gogledd lan fan hyn. Iawn, na ni. Allech chi hyd yn oed roi'r canolbarth, os ych chi moyn. Canol Cymru. Na ni, rhywbeth fel arfer ni'n dweud. Iawn, felly mae dyn ni'r de. Gogledd, canolbarth. Wedyn, Gorllewin Cymru fyddwch chi'n galw y darn yma sydd yn gwthio mas i'r môr Celtaidd fan hyn. Felly, o Abertawe fan hyn, a Penrhyn Gwyr, y darn bach na sy'n fyna, y droed bach na fyna sy'n sticio mas. O Abertawe, Penrhyn Gwyr, reit draw i ddiwedd Sir Benfro lawr fan hyn. Lan i y dop Ceredigion, lan fan hyn. Hwna yw, byddwch chi'n galw, yw Gorllewin Cymru. Iawn, felly allech chi roi'r Gorllewin fyna. A wedyn, mae dwy rain yn eitha diddorol. Dyn ni ddim yn tueddu ddweud y gogledd ddwy rain, neu'r de ddwy rain ar gyfer yr ardaloedd yma fan hyn. Byddwn ni ddim yn gweud dwy rain Cymru ar gyfer draw fan hyn. Oherwydd, mae Cymru mynd yn fwy tenau yn y canol yna. Felly, y canolbarth ni jyst yn defnyddio ar gyfer reit fan hyn te. Felly, newn ni adle fel la. Gogledd de, canolbarth, yn iawn. Dim rhaid i chi gael y labelu yna, ond dwi'n joio fe. Lle chi hyd yn oed, chi'n bod beth byddai'n rili hwyl, lle chi roi fan hyn ble mae'ch ysgol chi ar y map. Iawn? Lle ni roi pin fach mewn. Na i roi pin fach le i fi nawr. Na i fynd i ychwanegu cynnwys elfennau a sedau dylunio, a na i chwilio am pin. Just am bach o hwyl. Iawn? Na i roi pin coch ma fan hyn. Le i fi nawr. A felly bydd eisiau chi gael help dych athrawon fan hyn nawr. Ond i fi, yng Nghaerfyrddin, a mae Caerfyrddin eitha rwydd i ddod o hyd iddo fe ar map o Gymru, oherwydd mae yna dair afon yn dod at ei gilydd. Iddo mas i'r môr. Fan hyn, chi'n gweld y twll bach hyn fan hyn? Mae dyn ni afon yn dod mas i'r môr fan hyn, a wedyn y taf fan hyn, a'r tywyn dod fan hyn. Felly mae yna siap diamwnt bach dyn ni fan hyn. A na gys rhaid chi'n neud i ddod o hyd i Caerfyrddin yw jyst dilyn nhw'n y land bach a dyfalu bod e tu a fan'na. Fi wedi mynd rhy bell. Bendant wedi mynd rhy bell. Fwy fel la, dyn ni'n gweud. Rhywbeth fel la. Digon agos, sam ni'n gwybod mas da neb. Ond llwch chi gael tipyn o hwyl, mae eisiau'r pin na fod yn fwy, ynddo se? Sa'n gweld e? Llwch chi gael tipyn bach o hwyl fan hyn yn rhoi eich ysgol chi ar y map. OK. Mae bethau rhyfedd yn digwydd y fi fan hyn nawr. Coni, right. Iawn, right e. Iawn, mae hwnna'n iawn. Dechrau o chwarae hwnna o dechrau yna gyda'r testyn. Map na eich yn cool. Right, great. Nawr den, gewn ni'r testyn Ynys Môn yma eto. Chi'n bod beth, dim wir i angen e, ond gan bod testyn yn un bobman arall, fi'n credu bydde fe'n neis i gael y testyn na, dal ma. Nawr den, ble mae traeth Llanddwyn ac Ynys Llanddwyn? Wel, os chi'n meddwl am
Ynys Môn fel siap pen. Ni'n meddwl am Gymru fel siap person yn pwyntio allan i'r môr. Wel, y pen fan hyn, os chi'n meddwl am y trwyn sydd fan hyn, a'r gen, felly mae'r trath ar hyd y gen fan hyn. A wedyn mae'r ynys a'r eglwys fach jyst ar pwynt y gen fan hyn o dan y drwyn. Ja? Felly trath a eglwys fan hyn. Felly beth sydd eisiau fi wneud yw dangos y trath a'r eglwys. Nawr, yn yr un ffordd nes i fynd i hol y pin coch na, dwi'n mynd i fynd i'r ychwanegu cynnwys, elfennau, y sedau dylunio. Na chwilio fan hyn felly am beach gyda. Coni, perffaith. Chi'n bod beach ball neu parasol coni, rhywbeth fel la, perffaith. Nawr te, na i osod hwnna yn ei le, yn gynta. Nawr te, neu i roi fe just fyna. A wedyn, eglwys Santes Dwynwen. Wel, nawn ni ddangos yr eglwys gyda felly croes. Nawn ni chwilio am stone cross. Croes garreg. Coni, rhywbeth fel, mae'n Celtaidd fan hyn. Hyfryd. A mae hwnna just fyna, dan drwyn Ynys Môn. Just dan drwyn Ynys Môn. Ar y mwstash. Na ni. Right, nawr te. Chymod be, na i newid y testyn yma i Llanddwyn. A mae hwnna yn sôn wrth gwrs wedyn am y trath a Ynys Llanddwyn ble mae'r eglwys. Right, nôl y dechrau to, dechrau ni gael gwylio ein map cool yn dangos lleoliadau stori Santes Dwynwen. Wel, y peth olaf fydden ni'n neud wastod unrhyw brosiect fideo yw ychwanegu cerddoriaeth. Mae'n sicr yn mynd a'ch prosiect chi i lefel arall. Felly, o dan ychwanegu cynnwys cyfryngau, sain, bydden ni just yn sgrolio trwyddo fan hyn ac yn chwilio felly am wahanol darnau cerddoriaeth, felly rhywbeth fel hyn. Yn ymwneithio neis. Lot o rai fan hyn yn ymwneithio neis. Ewch am un sy'n o leia'r un mor hir a'ch fideo. Mae'n fideo 25 eiliad. Felly, chymod, dwi ddim rili moyn dar o gerddoriaeth sydd yn 17 eiliad neu rhywbeth fel yna. Iawn, felly, ewch am rhywbeth. Rhywbeth fel yna. Neu bydde rhywbeth bach Celtaidd yn neis, bydde fe. Hwna'n un bach da. Felly, chwiliwch am y rai sydd yn... nawr te. Hwna'n gred. Mewn o fe. Bydd yn dod mewn ar lefel sain 100 trowch e lawr. Trowch e lawr i ryw 10 a cofiwch bylu fe allan, fade out o'r diwedd. Wel, dewch ni'n gweld am y tro la te, y fideo lleoliad Santes Dwynwen. Cerddoriaeth yn helpu lot. Hyfryd. Cywch chi lawr lwytho hwnna fel ffail MP4, neu wrth gwrs, fel gyda'r weithgaredd gyntaf, cywch chi rannu dolen gweld. Yn unig, unrhyw sy'n clicio ar y ddolen nawr, bydd nhw'n gallu gweld a chlywed eich fideo hyfryd chi. A chymod, os ych chi'n astudio unrhyw beth i wneud â lleoliadau yng Nghymru neu unrhyw le arall yn y byd, triwch greu map esbonio fel hyn i ddangos bod chi wedi dysgu am leoliad a bod chi'n gallu dod o hyd i beth ych chi'n astudio ar y map. Wel, ffrindiau, i fi wedi mynd dros amser fel i fi yn tueddu i wneud weithiau, rhyw 4 munud, sori athrawon, 4 munud drosto heddi. Cofiwch am y wers, diwrnod cofio'r Holocaust dydd Mawrth nesa. Athrawon, cyfrestrwch am y sesiwn, gan fynd i'r ddolen yma lan ar y top, adobe.live lessons. Tagwch fi mewn os chi'n postio rhywbeth ar gyfryngau cymdeithasol am ddiwrnod Santes Dwynwen. A'r beth ola, cofiwch hawlio eich gwobrau. Os nad ych chi'n neud ac yn diwedd y mis,
bydd yr clisfonau na wedi mynd. Felly siapwch chi. Right, diolch am ddod. Hwyl am y tro. Welai chi ar y wers nesaf. Mwynhewch ddiwrnod Santes Dwynwen.